ka na. Dito nang sagot sa ating problema. Dumating na. Magkaisa, magkapit-bisig at maniwala. Dumating na ang pag-asa. Manga bangsa mi sa inged a Marawi, masa imanto a kapili sa olowan, kataya so pagari niyo sii ko agama Islam, si domasondad sani, kandidato sa mayor, maontol a dato, mala i paninindeg ko agama. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i sekel ko kapaginged. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i gagaw ko manga pagtaw. Nandito na ang ating pag-asa, dumating na ang pagbabago. Tayong lahat ay magkaisa, suportahan si domasondad sani, si domasondad sani, kandidato sa mayor, maontol a dato, mala i paninindeg ko agama. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i sekel ko kapaginged. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i gagaw ko manga pagtaw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga loks, pagari ami sii sangkaya Marawi City na giyangkaya pkhangiway dida na iplilalilang rkano angkoto a pagari niyo, bangsa niyo a da a salakaw a romowar ki domasondad sani a kandidato tano sa mayor, sa botoan tano. Si domasondad sani, kandidato sa mayor, maontol a dato, mala i paninindeg ko agama. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i sekel ko kapaginged. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i gagaw ko manga pagtaw. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i sekel ko kapaginged. Aya tano botoan para sa mayor sii sa Marawi, si domasondad sani, mala i gagaw ko manga pagtaw. Si Madam Raisa Sani Rakin Adiong a mitatapi i Honorable Governor Mamintal Bombet Alonto Adiong na siyalapidaw niyan si laki niyan a si Professor Duma Sumdad Sani. Kiyamasaan iyo pn a onotan o manga wata iran a si Honorable Miko Rakin Adiong ago si Honorable Mojang Rakin Adiong a miyonot ago iniparada iran si bapa iran a si Professor Duma Sumdad Sani. Ya ayyuhalladhina amanu, ati'ur rasul, ati'ul amri minkum. Mataan, mataan a so taw na paratiyayaan iyan so Allah, na go onotan iyan so Nabi, na aya mala na so biyaloy akn a manga solotan a amri minkum. Sangkoto a masa a kinitoron sangkanan a ayat, a miniprngan iyan a ayat, na so Ayatul Kursi, a miniyawid a akal o langon a manga iblis. Imanto na okor tano a langon a mapiya tano sangkaya Marawi. Ka makapamili tano sa olowan tano. Ka adn pn a maptharo akn rkano a pangalin iyo o ba niyo masogo. Giyangkaya katorosan iyan na ikhtiyar iyo a langon a mapiya tano sa Mindanao ka o di kano masowat so katharo o Allahu Ta'ala na khasanan tano a mipagbong tano ko naraka Jahannam. Aya inaloy niyan a tig iyan a sadn sa taw a itoro iyan a dato a giyangkoto a mangarasi, odi na marata i lalan. Aya pn o ba talibono na kiyasanan iyan dn a maana niyan na kanarakaan iyan. A sadn sa di manggolawla o dato a miyogop ka on sa kiyadato iyan a mapiya, na miyakakowa ka mambo sa mapiya. Na sadn sa di iyan manggolawla a marata, na pd ka mambo sangkoto a miyanggolawla niyan a marata. Sabap san na o di bo so kagiya tonganay ko a manga tig, ka kagiya o pn a di ako makarangin, ka onaan ko rkano ron a giyangkaya probinsya. Taga ko rkano a langon a wata akn, loks akn, babay akn. Bangsa ko a giyangkaya si Bombit na pakagraduate tano ron. Pakagraduate tano sa gobirnador. Asar a miyaaloy rkano na giyangkaya makapantag sa city. Imanto na da dn a kidawa tano. Ka si Doma na professional. Katawan tano so galbk iyan a tomo niyan so salakaw a taw a di skami a manga loks iyan. Go skaniyan na miyatago sangkaya kowan DILG a pgokitan anan a mala a pirak na pmbasa i apiya niyan on a maana niyan a bisiklita na da niyan on makowa. Na giyangkaya manga pd a kadato na kailay tano a miyakatiyatake dn a mapiya a walay ago aya maana niyan na sadi. So di ako rkano paidawa a o kaparo na di niyo pndarainon na aya tano a botowan si Doma ka kagiya skaniyan sa kapakay pangangarig tano ka professional skaniyan. Madakl a miyapakadin sa di niyo pakatagn sa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So Tahir family, so Rodi family na katii a sisii. So kalangolangon a banaya. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Beloved youth, as you are a youth, whether you have gone to college or you don't reach to reach maturity, I consider that you are intelligent to be the leaders for tomorrow. Sa kami pagasa, mga kagoda. Kaya piyananabat kami, miyagdaw kano, na kiyatadman iyo a ginawa niyo. Madakl a kiyabogado a miyawa, madakl a engineer a miyawa, madakl a doktor. Ini skaniyan a di ginawa niyan. Sabap sangkoto a di kapipiya a ginawa niyan. Na imanto, na pangni ko rkano a magisaisa tano, na nggalbkn tano angkaya kapipiya a ginawa o pagtaw, na kapakala o Islam, na kalintad o ingd tano. Rilai ako niyo, mababa ko ya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Professor Penduma Doma Sumdad Sani. Imanto na pamakin'g tano. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Miyaka-45 ragon a kiyapamangpd akn sangkaya Moro National Liberation Front. Na taman imanto na minisompat kano ron. Adn a pakaiza antonaa i kakowa ko kan jihad. Aya kakowa ko kan jihad na o di ka miyalpo, o di piyangasasakitan so lawas ka taman sa matay ka on. Na aya resulta niyan na di tgompiya so ingd na pkaislaman so ingd. Giyangkaya kiyatondogan iyo rakn na pnalamatan akn skano a di iyo kangkano na ino kason so Allah subhanahu wa ta'ala na aya rkano dn mala sa giyangkaya pinggolawla tano. Dumating, dumating na sii pn doma.